Райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Ивгъуыд ӕнусы ӕвдайӕм-ӕстайӕм азты Цхинвалы районы Андисы хъӕуы цард цӕджджинагау фыхт. Ныр ма дзы цы цӕрджытӕ ис, уыдоны дӕ къухы ӕнгуылдзтыл банымайдзынӕ. Фӕлӕ уӕддӕр хъӕу йӕ царды кой кӕны, кӕд бирӕ зындзинӕдты сӕрты рахызт, уӕддӕр. Андисы хъӕу куыд равзӕрд, уый тыххӕй нӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ рхӕццӕ ис ахӕм зонӕнтӕ. Бабатӕ бынӕттон цӕрджытӕ уыдысты, гыццыл гуфтӕй бирӕ мыггӕгтӕ сыгъди рвадӕлтӕ. Мӕ моккотӕ къоди бынмӕ слыгъдысты, Гасситӕ Бузаламӕ, адон та мӕнӕн ӕмӕ ввахс у. Мордӕм слыгъдысты ерын дӕр гуфтӕн нӕма дӕлӕ серы иу дыууӕ роны зӕххытӕ гыццыл гуфтӕн. Мӕ сын зӕххытӕ уыди мордӕм слыгъдысты. Фӕлӕ кӕсы векъа слыгъдысты, уый бӕрӕг нӕу. Иу 100 азы размӕджы дыууӕ хъӕуы уыди мӕ сӕрдӕм ссыдысты. Фӕлӕ кӕсы азы ссыдысты, уый бӕрӕг нӕй. Хъӕу рӕзтис. Фылдӕр кодта йӕ цӕрджыты нымӕц ӕмӕ фӕдих ис сыхгай. Раздӕр дыууӕ хъӕуы уыдысты, Андисмӕ Уӕллаг Андис. Мӕ бирӕ адӕм сӕрдимӕ сӕхи фӕллойӕ сӕрдысты, сӕхи хурӕй сӕрдысты, уыдис мӕ сӕм иннӕ хъӕутӕ дӕр тӕхуды кодтой. Нӕуджы фылдӕр бабатӕ сӕрди. Мӕ иу фараст мыггаг дӕр уыдис, фӕлӕ кӕрӕдзи уарзтой, куыст сын бирӕ уыдис. Алы хӕдзар дӕр пъости галтӕ уыди, иу ӕхсӕрдӕссӕтти уыди галтӕ, ерын иу дӕр нал и. Быдыртӕ иууылдӕр куыстой нартхор, хъӕдур, картоф, мӕнӕу сӕхи хойрагӕй сӕрдысты. Мӕ хъӕздыг хъӕу уыди сыфсӕг бӕстӕты ирон хъӕумӕ гӕсгӕ, ирон хъӕумӕ гӕсгӕ хъӕздыг хъӕу уыди. Уымӕ дӕле алцыдӕр зоди сфӕлӕджы. Донхӕрӕгӕн нӕ уыди дон нуазыны дон, дзӕбӕх дон дӕттӕй, суадӕттӕджы бирӕ и, фӕлӕджы ахӕм нӕ уыди. Ӕмӕ хъӕуы иу фондзмӕссӕдзӕй дӕсмӕссӕдз хӕдзары онг уыдысты. Хъӕзныг хъӕу уыдис Андис. Хуымзӕххытӕ сын бирӕ уыд, стӕй дыргъджын уыд. Раздӕр хъӕзныг хъӕу уыди. Хуымзӕххытӕ сын бирӕ уыди, сӕхи хойрагӕй сӕрдысты, дыргъджын бӕстӕ уыдис, хъӕдуӕлӕ сауӕлӕ ӕмӕ хъӕзныг бӕс хъӕу уыдис. Бирӕ дзы задис хъӕддаг гагадӕргътӕ дӕр. Хъӕддаг дыргъ тынг бирӕ, хъӕды фӕткъуы, хъӕддаг фӕткъуы, хъӕддаг кӕрдо, мантъылы, кондари, уӕлӕ кондари дини къӕдзӕхтыл. Мӕ специально аурдӕм сыдысты легкиты сыгъдӕг кӕнын байдайы. Мӕ йӕм дӕр тынг сӕвынч, тонын чай. Мӕ хъӕддаг дӕр рӕвсыдӕр уыдис. Мантъылы, уырдгӕздӕйттаг Ирыстони цалцыдӕр нӕмыд исхъӕды, мӕ дӕр ис. Фӕлӕ сӕрак куы нӕ бамбайда, уӕд зарӕг кӕнын байдайы. Хъӕды, хъӕды стыр кӕны быдыртӕ то гыццыл. Ирон адӕммӕ ис ахӕм ӕмбисонд, зӕгъгӕ, ӕнгом бинонтӕ цард арынц, ӕнгом цуанонтӕ та саг марынц. Уый хауы Андисы хъӕуы цӕрджытӕм дӕр. Ӕнгомӕй цардысты, сӕ цинтӕ, сӕ хъыгтӕ иумӕ дих кодтой. Цӕрдӕджы бабатӕ иу фӕрӕстмыггаг, фӕлӕ уыдон иугай хӕдзӕрттӕ уыдысты. Багатӕй уыдис иу хӕдзар, Гиккойтӕ иу хӕдзар, Плитӕ иу хӕдзар, Сӕгӕратӕ иу хӕдзар, Биазыртӕ иу хӕдзар, афтӕ иу. Мадты ссардысты, иумӕ куыстой, колхозы куыстой ма, отты иннӕ хъӕутӕ сӕм тӕхуды кодтой. Бирӕ хъӕутӕ вӕййы мыггагмӕ кӕрӕдзи нӕ уарзтой, фӕлӕ уӕм отты ссардысты. Мерын стӕй фӕрӕзтӕм уӕдӕ сӕ куы ныппырх кодтой, уӕдӕ фӕстӕмӕ хъӕу уыйбӕрц ничуал и. Бынӕттон цӕрджытӕ ма дзы цал баззади, цал цӕрӕг хӕдзар ма дзы бынтон бынӕттон чи сты? Зымӕгӕджы чи вӕййы, адӕм ма джи фондз. Мӕнӕуи та иу остмассӕс хӕдзари. Бихадмой торбосӕвынч, мӕнӕ сӕ куыстытӕ дӕр бакӕнынч, мосӕвынч, бӕрӕгбонтӕ дӕр босӕмбойдӕнч. Фӕлӕ джеры фос уыйбӕрц ничуал дары. Раздӕр иуджы фос бирӕ уыди, фермӕтӕ иуджы уыдис. Е ма дзы мӕнӕ мӕнмӕ ис. Мӕ ма иу сылгоймаг ис, мӕ дыууӕ стуры. Мӕнмӕ фос дӕр и, хуыдар мӕм ис. Кӕрчытӕ дӕр хъӕбысы бамбайдӕй. Уыдон мӕм сты. Дӕ цӕхӕрадӕттӕ дӕр кусыс уыдон? Мӕ цӕхӕрадӕттӕ дӕр кусын. Галтӕ нӕ, фӕлӕ мӕм гыццыл трактор дӕр и, хосгӕрдӕн дӕр мӕм и, фос дӕр дарын, хъуджджытӕ, галтӕ. Мӕ хъӕуы куыст кӕнын, горӕты сорттӕн, фӕлӕ Миратъуры сӕм службӕ кодтон, Миратъуры сӕ фесты мӕ хъӕутӕм растдӕн мӕ фыды уӕзӕгмӕ. Хъӕубӕстӕ ӕнгомӕй кӕй цардысты, уый хорзырдӕм ӕндӕвта сӕ цардыл. Кӕрӕдзийӕн сахаст уыдис, афтӕ иу хӕдзар куы арӕзтад, иннӕтӕ фарсмӕ балӕууыдысты. Зымӕг-иу уыдис, афтӕмӕй алчидӕр хуы дардта ӕмӕ хуы куы ӕргӕвстой, уӕд нӕма хуы куы ӕргӕвстад, иу кӕрӕдзи фӕхуыдтой, стӕй очереды скодтой ӕмӕ-иу сӕ иу иу изӕр бон-иу сӕ иу фӕхуыдта, иннӕ бон иннӕмӕ-иу сӕ зымӕг афтӕмӕй ӕрвыстой. Отче кодтой мӕ. Кӕд исчи хъӕлӕбал уӕддӕр-иу бафидыдтой мӕнӕ хонӕ куывдмӕ. Райгонд уыдысты сӕ иумиаг хӕдзарадӕй дӕр. Куыстой быдырты, уыдис сӕм фирмӕтӕ дӕр. Иудзырдӕй, алчидӕр уыд куысты лӕуд. Раздӕр кӕддӕр лыстӕг фос дӕр уыди, фӕлӕ фосы хъуццытӕ зымӕг-иу уыдысты мӕ сӕ сӕрды чеселтмӕ тхелмӕ скъӕрдтой. Мӕ уым уыдысты. Быдыры куыст кодтой мӕ фосы куыст басам колхозы. Быдыртӕ фос дардтой, нӕ? Ой, бирӕ фос дардтой. Ӕмӕ-иу сын зымӕг омыдысты, сӕрд та-иу сӕ ӕфсагмӕ скъӕрдтой, хуыскъӕгты, дускӕты уым ныууагътой. Мӕ быдыры куыст кодтой, ӕз быдыртӕ иууылдӕр куыст уыдысты, фӕлӕ ерын ӕхсӕрдӕссӕдӕ гал уыдис мӕ ерын нал ис. Мӕ схъӕдысты. Махмӕ быдыртӕ иууылдӕр уыдысты куыст, ходгонд уыдысты. Ӕмӕ-иу гыццыл сывӕллӕттӕ иууылдӕр бинонтӕ сыдысты ӕмӕ-иу сӕ иууылдӕр быдыр иууылдӕр уыди куыстгонд. Нартхор, картоф, сахара, мӕнӕу, мӕнӕуджы тынг дзы. Уӕлейӕ сачъечъет хуыйны ӕмӕ-иу нӕ сыхӕгтӕ сачъечъеты кӕрдзын, дам, пумпусы кӕрдзын у. Мӕнӕуджы тынг зылди. Мӕнӕу куыст кодтой фосы, сӕ главный куыст та уый уыдис. Дыргъи уӕй кодтой мӕ дыргъ колокмӕ ластой, ерын колокмӕ нал ласынч. Бирӕ дыргъджы уыдис мӕ. Чи де базар уындимӕ, хъӕвдзон куы нӕ бамбӕлдай, уӕд сӕ уыйбӕрц. Ӕнӕхицауӕй дӕр дыргъ дӕр мӕ хӕдзар дӕр нӕ лӕууы. Ерын колхозы рӕстӕджы дӕр уын дыргъдӕттӕ уыди. Колхозӕн дӕр уыди дыргъдӕттӕ. Колхозӕн дыргъдӕттӕ дӕр уыдис, ӕмӕ быдырты дӕр уыди дыргътӕ. Уӕластыл-иу уыдысты ӕмӕ сӕ ну, нӕмтгъыл-иу сӕ кодтой ӕмӕ дыргъ бирӕ уыд. Мӕнӕ дӕр, ерын дӕр, хуыздӕрынӕн хордгӕ гычъыл гуфтамӕ тулсхъӕд уыйыл дӕр. Мӕ фӕззӕг къуркъозот куы фембойдӕ, уӕд сӕ зымӕг дӕр сӕ нӕхъӕмбойдӕ хуло, къуркъомӕ сӕмбойдӕнч. Иннӕ фӕрсаджы тӕрси, фӕстийӕ та нӕзыхъӕд. Мӕ о фосдарынмӕ, в основном фосдардтой мӕ быдыры куыст кодтой. Мӕ уӕдӕ хуытӕн тӕссаг нӕ вӕййы кодзӕгъӕлвӕнсад бирӕгътӕй тӕссаг нӕу. Нӕ сӕ тыхсут бирӕгътӕй? Бирӕгътӕй нӕ тыхсӕм, фӕлӕ дыкъахыг бирӕгътӕй фӕтыхсын бойдӕнч. Дыкъахыг бирӕгътӕ джыбӕн байдауа къӕрттӕй кӕм йӕ машинӕйы баппар кӕннодӕй хӕдзары баппар. Хъӕддаг бирӕгътӕ уыйбӕрц нӕ тыхсӕм. Мӕнӕ соколтӕ уӕддӕр цъус йеддӕр сты, фӕлӕ дыкъахыг бирӕгътӕ тынгдӕр тыхсын кӕнын бойдӕн. Фӕстаг рӕстӕджы ма ахӕм цаутӕ ӕрцыди. Цъус, бӕйын бойдӕ, фӕлӕ цъус. Хъӕбӕлтеттӕ, ахӕм стыр стул нал. Гуырдзимӕ сын связь нолимӕ, сӕмӕ уӕй кӕны уый тыххӕй. Ноли связьмӕ стыр фос уыйбӕрц нал дорынч. Енджи фыста сӕгътӕ нал дорынч, раздӕр-иу бирӕ дордтой. Уыцы рӕстӕджы хъӕуы байгом райдиан скъола дӕр. Начальный школа уыдис. Мӕ устӕ жильёмӕ сыдыстӕм восьмилетнимӕ, стӕ та жалмӕ чъребомӕ, среднитӕ. Хорз фӕсивӕд хъомыл кодта Андисы хъӕуы. Хистӕрты фарсмӕ лӕууыдысты ӕмӕ сӕм дардтой се ххуысы къух. Фӕсивӕд уыдысты диссаджы фӕсивӕд. Ӕмӕ-иу сӕ къахыл сӕм куы байдыдтой, уӕд-иу фыййау уыдысты. Алы хӕдзарӕн дӕр-иу уыди фыййау. Хуымтӕ уыдысты ӕмӕ хуыммӕ нӕ уагътой. Мӕ чи фыййау цыди, чи колхозы куыста, гыццыл уыдысты ӕмӕ-иу чи рувгӕ кодта, чи цы кодта, хӕдзары иууылдӕр, чи уыди, уыдон та гыццыл сывӕллӕттӕм кастысты. Мӕ сылгоймагӕй дӕр, ӕндӕрӕй дӕр, уӕлӕ най куы кодтой, мӕ гыццыл сывӕллӕтты уырдӕм бахастой. Мӕ галтыл нӕ кодтой. Мӕ сывӕллӕттӕ та уӕд-иу хӕдзары нӕ уыдис. Ӕхгӕд мӕ ӕхгӕд кӕй уыди, хъӕуы сывӕллӕттӕ ӕмбӕлдысты. Детсадты нӕ уыди, фӕлӕ-иу сӕм зӕронд устытӕ кастысты. Мӕ ӕвзӕнгтӕ та быдыры куыст кодтой, ӕхсӕвыгон-иу. Ома Мӕнӕу цӕмӕй бонӕй кӕна, уый тыххӕй бирӕ фыдӕбон уыди. Фыдӕбон кодтой, фӕлӕ сӕхи хойрагӕй сӕрдысты. Мӕ та хорз уайтӕн дӕр та куы рыздӕхиккой, фӕлӕ цъусӕй-цъусдӕр кӕнынч. Афтӕ сӕ цард сабыр арвы бын арӕзтой андисӕгтӕ, фӕлӕ райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст ӕмӕ сын уӕд фӕзынис. Фыццаг фронтӕн ӕххуыс кодтой, колхозы куыстой гыццыл сывӕллонӕй ӕндӕрӕй. Ӕмӕ фыццаг фронтӕн стӕй сӕхицӕн. Уӕртӕ Джорисмӕ 40 ӕфсымӕры ӕрцыдысты. Мӕнӕ Вера Борисовна бухгалтерӕй кусын байдайы. Мӕ сӕ йӕ фыд, йӕ фыд мӕ йӕ фыдыфсымӕртӕ здысты мӕджы. Дыууӕ уым баззадысты, дыууӕ таджы сӕфтӕй рыздӕхтысты. Мӕ фыццаг-иу фронтовиктӕм ӕрвыстой, цы сӕм уыди, уый. Мыстӕ сӕхицӕн дӕр, фӕлӕ-иу сывӕллонӕн дӕр кусгӕ кодтой мӕмӕ. Мӕгуыр рӕстӕг уыди, мӕ ныххӕцыдысты. Фӕлӕ дӕр фронтӕн се ххуысы хай кодтой. Фронтӕн, фыццаг фронтӕн. Дӕгъиу бакуыстой, мӕнӕу бакуыстой фыццаг фронтӕн. Ӕхсӕв-иу сбадтысты мӕ-иу цъындатӕ быдтой мӕ уыдон фронтӕн иууылдӕр. Мамаджы сӕрдӕр мӕгуыр, мӕгуыр сӕрдысты. Фӕлӕ сабидони ӕрвыстой фронтмӕ мамаджы сӕхицӕн дӕр уӕззауди. Куыд ма загътам, андисӕгтӕ райгонд уыдысты сӕ цардӕй. Кӕд бирӕ куыстой, уӕддӕр хъӕлдзӕг уыдысты, ӕууӕндыдысты, сӕ сомбон ноджы рӕсугъддӕр кӕй уыдзӕнис, ууыл. Адӕм райгонд уыдысты уыцы рӕстӕджы цардӕй. Хуыздӕр иннӕ хъӕутӕ нӕ уыдис. Сӕхи хойрагӕй сӕрдысты, дыргъджы бирӕ уыдис, суг уӕлӕхъӕд цӕвӕлӕ уыдис мӕ сӕм ӕнцон фадат уыдис иннӕ ирон хъӕутӕм гӕсгӕ. Мӕм иннӕтӕ бӕллыдысты. Ерын уӕм дыргътӕ цы зайы? Алы дыргъ дӕр нӕм зайы. Мӕнӕ цитрусовый йеддӕмӕ. Сӕнӕфсир, хъӕду, алы дыргъ дӕр нӕм зайы. Ошаз нӕм их уыдис ӕндӕр ошафон уже дыргъ, фӕлӕ ошаз нӕ их бахъыгдардта. Мӕджы сӕнӕфсир дӕр ронмӕ присы хуызӕн никуы фембӕлд, уымӕн мӕ хур бынат у. Райсом скӕсын байдайы, мӕ иууылдӕр хур кӕсын байдайы. Мӕджы иттӕг фембӕлдӕй, дзӕбӕх фембӕлдӕй. Даже йӕ кӕрдӕг ехсыр дӕр, хурджын нӕ мӕ сӕгатӕн ӕмӕ ам бирӕ хуыздӕр фембӕлдӕй. Йӕ сыгъддӕр ын тынгдӕр ӕлхӕнын байдайынц. Хур, хурварс у мӕ. Иу цыбыр дзырдӕй райгонд уыдысты адӕм? Райгонд уыдысты мӕ дзӕбӕх сӕрдысты, фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой. Ерын сӕ мӕнӕ куы ныппырх кодтой, стӕй фарӕстӕм азы, хирадӕй фӕстӕмӕ, чи Ногиры баззади, чи кӕммӕ, уый размӕ алчи куыстой мӕ кӕрӕдзимӕ кастысты. Гол кӕмӕ нӕ уыд, уымӕй голтӕ радтой. Идӕдз куыд уӕды фыццаг уыдонӕн бахуым кодтой, хос-иу сын ӕркарстой. Уымӕн, дам, лӕг нӕма, дам, тӕригъӕд у, уыдон дӕр ма, уыдон дӕр дзӕбӕх сӕрдысты. Самондджын цард Андисы хъӕуы цӕрджытӕн ӕрбайхӕлд нӕуӕдзӕм азты, гуырдзиаг неформалтӕ сӕм лӕбурын куы райдыдтой, уӕд. 89 азы, 89 азы ӕфтӕсӕм декабры гуырдзы слӕбурдтой, хъӕуӕхсӕвы фынӕй кодтой, мит стыр уыди, мӕ сӕ хсын байдыдтой. Мӕ мӕ сыппӕрмӕ цас хӕдзар уыди, фӕлӕ йӕ алыгъдысты. Мӕлӕ сӕ уым иу Бодатӕй Митя, мӕ сӕ уихста, уымӕ та централ уыди. Мӕ асырдтой йӕ бинонтыл хъӕуы кӕрон уыди, мӕ сыл мит ныккалдта, адӕргы сӕмӕн сӕ ма марой. Йӕ хӕдзарӕн ныппырх кодтой, йӕ цалӕркъайд йӕ хӕринӕгтыл ныккодтой. Мӕнӕн та сыхаг Ибрагим уыдис бабатӕ мӕ йӕ фыд парализованный мӕ нӕуӕтӕ раппӕрстой. Мамӕн йӕ дзабыртӕ раластой сур кӕндамӕ, сӕмӕ ма ализа. Ма алыгъдис ам мӕ зымӕг стыр мит уыди саготы. Баззади мӕ, бацыдысты йӕ къӕхтӕ мӕ къухтӕ. Зӕгъы больницӕмӕ бахаудтам ӕсты, зӕджы машини мордӕм нарлӕндыдысты дыууӕ дӕр, сӕ туг фӕтхырстис мӕ. Мӕ деда фӕстӕмӕ, афтӕ бирӕ ничуал сӕры хӕдзӕрттӕ бирӕ и. Горӕтмӕ бацу, чом вадат у, фӕлӕ уыйбӕрц ничуал сӕры. Йе мады зымӕг бамбӕлдӕй фондз хӕдзары, иу ӕстадӕймагӕ. Главныйы каст ӕвзӕнгтӕ иуварс нӕ лӕууынц. Раздӕр уӕй кодтой, фӕлӕ ӕндӕр ничуал хан, ӕндӕр ничуал хан, алчидӕр горӕтырдӕм лизы. Сӕ уавӕр ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кодта андисӕгтӕн. Тыхсын сӕ кодтой, надтой сӕ. Лӕгмӕрдтаджы не рцыдис, фӕлӕ гуырдзы дӕлӕ хӕстӕг хъӕу уыдисмӕджы нӕ хӕрӕфырт уыдисмӕ сӕрвӕстой бур раздӕр. Мӕ федтамӕджы ничи уыди вооружен мигӕнӕнтимӕ. Мӕсты ӕхсӕвы ссыдысты, сӕхи басӕттӕ кодтой. Мӕ хъӕуы ныппырх кодтой, ӕхстой, еттӕл цалӕр къауагътой продукттӕл, кӕй нӕмгӕ кодтой, мӕ хъӕуы лыгъдысты, сылгоймӕгтӕ заложниктӕй систой мӕ. Стӕй зӕгъмӕ фехъусын кодтой, мӕ уже зӕгъ куы рахӕссыдысты, уӕд сӕ ныууагътой заложник ӕндӕр ӕм алыгъдысты. Мӕ моргӕ кодтой, фӕлӕ дын хозагътой хъӕды иууылдӕр хъӕды уыдысты, хъӕдмӕ лыгъдысты. Мостӕмӕ миты, уӕд стыр мит уыди, декабрь уыдис ма. Мӕ кӕмӕн йӕ къӕхтӕ бацыдысты, чи дзы кодта, кӕй дзы нӕмгӕ фӕкодтой. Моргӕ дзы нӕ кодтой, фӕлӕ нӕмгӕ. Мӕ хъӕуы лыгъдысты, мӕ фӕстӕмӕ нал уӕндыдысты. Хъӕуы ӕфтадты сӕрдысты ӕмӕ уигъӕл нӕ уыдысты. Ӕмӕ-иу куы загътой, пъосты цы вӕрой, уӕддӕр сын нӕ уагътой. Мӕнӕ дам мах семӕ джабахсӕрӕм. Мӕ кӕрдзынимӕ хордтой, мӕ уигъӕл нӕ уыдысты. Мӕ куы ссыдысты, уӕдты бирӕтӕ зонгӕ уыди, фӕлӕ сӕ сӕртӕ стыхтой ӕмӕ сӕхи не вдыстой. Фӕлӕ сӕ хъӕд уӕддӕр базыдтой, чи джы уыдысты, уыдон. Мӕ уыдонӕй дӕр чи уыди, уыдон алыгъдысты, кӕй джы амардтой, фӕлӕ сылгоймӕгты заложниктӕй систой, хъуамӕ сӕ кодтаиккой. Мӕ уыцы рӕстӕгмӕ зӕумӕ раздӕсты, ма алыгъдысты. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ нал суагътой пъосчы уыдимӕ. Фӕлӕ джы пъост уыдис ма. Мӕ баззадис, хӕдзӕрттӕ баззадысты, уӕлӕ Тлиакъонӕн ӕмӕ Бохсон комкоммӕ. Мӕ Тлиакъонӕн дӕр афтӕ уыди, ссыдысты сӕм, фыссын ӕргӕвстой. Сыхӕгтӕ дам стӕм, стӕй сӕм ӕхсӕвы ссыдысты мӕ хъӕу басыгътой. Фӕлӕ ми апостол лӕудысты мӕ апостол фӕрсы аирвӕзтис хӕдзӕрттӕ. Нӕ сӕ басыгътой уыдон? Махмӕ нӕ басыгътой, фӕлӕ Тлиакъоны иу хӕдзар дӕр нал ныууагътой. Фос сеттӕ скъӕтӕ сӕлӕфтӕ банджӕрстой. Андисы хъӕуы цӕрджытӕ сӕ зӕрдыл хорз дарынц, ахӕм ӕнаккаг митӕ сын дыууынӕм азты дӕр кӕй бакодтой, уый. Мӕ фыдыфсымӕртӕ 13 уыдысты. Мӕ куы рбацыдысты, уӕд мӕ хъӕуӕй иу лӕг службӕ кодта се фсады. Мӕ уыдон хӕдзармӕ нӕ февнӕлдтой. Иннӕты хӕдзӕрттӕ ныппырх кодтой. Мӕ мӕ бабушка йӕ сывӕллоны ма йӕ тиуы сывӕллоны фӕсахоста мӕ сӕ фӕсте ӕхстой. Мӕ доны тохтохт фӕсӕсыдис. Мӕн йӕ сывӕллоны дон аскъӕфта, уӕд хидтӕ нӕ уыди. Ӕмӕ йӕ файнусты сывӕллоны схъомыл кодта, ничиуал ын баззади. Мӕ хъӕу ныппырх кодтой зианмӕ. Сымаджы баззади, фос аскъӕрдтой. Мадяйы хӕдзар уыди, уыдон ӕви службӕ кодта Гуырджы иннӕтӕ ныппырх кодтой. Мыстӕ зӕдхъӕр ссыдысты Батанавагӕй, схӕдзӕрттӕ кодтой. Афтӕ сафтид ис йӕ бирӕ цӕрджытӕй Андисы хъӕу фыццаг хатт дыууынӕм азты, дыккаг хатт та нӕуӕдзӕм азты. Абон ма дзы ӕдзухӕй сӕрдӕй-зымӕгӕй йӕ царды кой чи кӕны, уыдонӕй сӕ иу у Бабаты Хъазбег. Зынаргъ у райгуырӕн хъӕу, ӕмӕ йӕ йӕ къах никуыдӕм ахаста. Горӕты сардтӕн, ме рбацыдтӕн мӕ фыдӕлты уӕзӕг дзӕгъӕл ма базза, мӕ фыдӕлы хӕдзар ӕнӕхицау ма базза, нӕ фыдӕлты кувӕндӕттӕ, нӕ фыдӕлты уӕлмӕрдтӕ ӕнӕхицау ма баззайой. Мӕ иунӕг лӕг ницы саразин, фӕлӕ иннӕтӕ дӕр куы ӕрбацӕуиккой сӕ хъӕумӕ. Мӕнӕ хъӕутӕ гыццыл кӕнынц, нӕ уӕлмӕрдтӕ та стыр. Уыдон куыд зӕронд кӕнынц, афтӕ чи йӕхӕдӕг ссӕуы, кӕй та схӕссын байдайынц уӕлмӕрдмӕ. Фӕндаг джи ис, рухс джи ис, дон джи ис, сӕрванджын чон, уырмӕсмӕ хъӕуы кусын. Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр кувӕг адӕм сты андисӕгтӕ. Андисы жуыр бӕлдӕрӕнтӕм фӕсӕнчмӕ Джиуӕргуыбайы. Уӕлӕ бӕрзонд у мӕ хонынч Мады Майрӕм. Ӕмӕ ма дис Майрӕмы къуылдым. Майрӕмы къуылдыммӕ та фӕсыдысты кӕстӕрты тыххӕй сылгоймӕгтӕ, кӕстӕр, кӕстӕр дӕттон дам уым ӕртӕ кувӕн бынаты джийы. Мӕ иу мӕй сум жуара растис, фӕлӕ иннӕ рӕтты-иу бӕласмӕ куывтой. Ирон адӕм фылдӕр бӕласмӕ кувын байдайынц. Мады Майрӕммӕ дыууӕ фыццӕгӕм сентябрӕн фӕсӕм байдайынц. Мӕ динаг куывд скӕнын байдайынц. Мӕнӕ иу сывӕллӕттыл фадынӕг куыд иуӕддӕр уӕм сыдысты. Фӕлӕ обычнӕм фӕсӕм байдайынц дыууӕ фыццӕгӕм сентябры. Хъӕу куывд скӕнын байдайынц, куывд ссӕуын байдайынц. Ма ин нӕхи жуармӕ та, андисы жуармӕ та бӕлдӕрӕнмӕ джуӕргуыбыр. Зӕронд жуар у, фӕлӕ зӕххӕнкъуыст куы уыди, уӕд уӕлейӕ бӕлас дӕр рахаудта. Къуарийӕ ӕмбӕрзт уыдис ӕмӕ тӕзгӕ дӕр кодта. Мӕ нӕ хӕрӕфырт Уанеты Вадик Ростовы мӕ феххуыс кодта, ӕхсайӕ аразгӕ сӕхӕдӕг скодтой, фӕлӕ ӕхсӕв феххуыс кодта, жест ӕмӕ раивтой, срӕсугъд ӕй кодтой. Мӕ уый ӕрын рӕсугъд бынат, ӕз ма ӕрдӕбонты дӕр загътон, мӕнӕ дам бынӕй суадон. Стӕм жуарывӕн байдай суадон, суадон дӕр ис, хъӕд астӕуимӕ суг йӕ мидӕг. Бандӕттӕ дӕр дзӕбӕх и, ӕххуыс кӕнӕм йӕм бирӕ адӕмтӕ сӕуын байдайынц. Мӕ сымахӕн дӕр ӕххуысгӕнӕг уа. Саджы сыкъатӕджы бирӕ уыди, быркуытӕ дӕр-иу уыдис, даже-иу бирӕ быркуытӕ. Зӕронд сӕн уыди, фӕлӕ-иу ныббӕззыни, мӕ нозгӕ ничиуал кодта. Фӕлӕ сӕ стӕй чи цъӕл кодта, чи цы. Сагы сыкъатӕджы тынг бирӕ уыди сӕм алыварс. Мӕ гыццыл гуфтайы иу рӕстӕджы салдӕттӕ лагерь уыдис мӕ сӕ уыдон ахастой. Андисы жуар, карз жуар хонынч. Мӕ жуӕрттӕ иуылдӕр карз бамбайдӕнч, ӕххуыс кӕнынч, фӕлӕ сӕм куыд ссӕуай, афтӕмӕй дарвитджысты. Хъӕлдзӕгӕй сӕм куы ссӕуай. Хасы жуарӕн раздӕр мӕн ам уыдис иу къомнӕт хъӕдӕй арӕзт. Ӕмӕ иу зӕронд лӕг мӕгуыр рӕстӕг уыдис, мӕ апырх кодта. Мӕ чъырӕ бауӕй кодта. Мӕ бинонтӕм ӕхсӕв куы рбахаста, уӕд ын ӕй йӕ хазекъо, мӕ сывӕллӕттӕ нӕ бауагътой, жуарӕй, дам, куыд у, мӕ, дам, нӕ жуарӕй ницы хъӕуы. Мӕн сӕ хӕдзар йӕхи дӕр ын нӕ бауагътой хӕдзармӕ, ӕхца дӕр нӕ бауагътой. Мӕсты лӕг хӕдзары бадти мӕ тыппыр кӕнын байдыдтам йӕ сыхӕгтӕ пълустимӕ бабастой фӕтоны. Мӕ лӕг йӕхӕдӕг дзырдта, афынӕй, дам, дӕм мын фыны ӕртӕ лӕгӕй ӕрбацыдысты, иу афтӕ фӕфынӕй кӕнӕм. Жуар мӕ куыд бавнӕлдта. Иннӕ афтӕ, нӕ фӕхъизӕмарӕй кӕнӕм. Мӕ ӕртыккаг афтӕ, сӕй йӕ хазикъамӕ ӕмӕ йӕ сывӕллӕтты тыххӕй ныууазӕм, ӕхсӕзӕм нӕ бауагътой. Мӕ лӕг афтӕ райхъал, дам, дӕм дам, налдӕр тыппыр, налдӕр ӕндӕр. Иннӕ случай та, уӕлӕ Мады Майрӕм. Мӕ гыццыл лӕппутӕ уыдысты, мӕ бӕлас бастыгъта. Мӕ нормальный лӕппу уыди, фӕлӕ йӕ къӕхтыл нал лӕууыди. Мӕ сын дӕсны загъта, кӕмдӕр, дам, бӕлас бастыгъта. Мӕ ӕндӕр ахӕм бӕлас ныссагътой, мӕ сын загъта, кӕд, дам, бӕлас схӕсса, уӕд, дам, лӕг дӕр сирвӕзджыни. Ме ӕмхъӕуӕй дон ластой, фӕлӕ бӕлас-иу бӕлас-иу сыфтӕр рафтыдта, фӕлӕ къухтӕ нӕ уагъта ӕмӕ уый дӕр афтӕ баззади. Андисы хъӕуы цӕрджытӕ кӕд ӕндӕр мӕндӕр рӕтты сӕ цард сарӕзтой, уӕддӕр адджын у, фыццаг къахдзӕфтӕ кӕм акӕнай, уӕд цы райгуырӕн къуым. Ӕмӕ цы нӕ вӕййы? Чи зоны та йӕ ӕрцагурой, чи дзы фӕлыгъдысты, уыдон дӕр. Райгуырӕн бӕстӕ дӕ мӕ зӕрдӕ стӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй.